That future is here. Dial *202# or visit TNM Smart app to buy the TNM Pansetse Unlimited bundle of your choice, starting as low as 500 kwacha for a 24-hour unlimited bundle. TNM, always with you. Moni nonse, ndakulandirani ku kucheza kwathu kwapadera lero, ndipo tili kuno ku Blantyre kumene kucheza ndi a Patrick Mpaka. Iwowa ndi mkulu wa bungwe la Malawi Law Society. Ndakulandirani programu iyi. Zikomo kwambiri. Malawi Law Society yatulutsa, pa Chingerezi amati press statement kapena kuti chikalata, kuyankhulapo pa zimene zikuchitika mdziko muno, nkhani yokhudzana ndi katangale, komanso kuyankhulapo pa nkhani yomweyo yomwe yakhudza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Saulos Klaus Chilima. Ndipo nkhani za katangale zimenezi ndi zikukhudza mkuluja wa mabizinesi a Zuneth Sattar. Pa 26 June 2022 Malawi Law Society idatulutsa chikalata chimene idayankhulapo pa nkhani zimenezi. Tabwera kuno ku Malawi Law Society kuti timvetsetse zambiri zokhudzana ndi zimene iwowo akuyankhula pa nkhani imeneyi, komanso pozindikira kuti limeneli ndi bungwe la akatswiri odziwa za malamulo, mwina atithandize kutiwunikira pa zinthu ziwiri zitatu. Koma mwina poyamba anthu akukhala ndi chidwi zoti kodi iwowo a Malawi Law Society amakonda kulankhulalankhula bwanji? Koma tikukachitika chinthu ona iyayi, a Malawi Law Society iyayi alankhulapo, ayi atani. Kuti ndi bungwe lanji Malawi Law Society? Ayi, Joab, zikomo kwambiri. Funso lofunika kwambiri imene kuti tiliyankhe koyambirira kwa zokambirana zathu. Malawi Law Society ndi bungwe limene linakhazikitsidwa ndi malamulo oyendesera kagwiridwe ntchito ka uloya mdziko muno. Muchizungu timati Legal Education and Legal Practitioners Act. Ndime namba 63 ya malamulo amenewo ndimene inakhazikitsa bungwe limene limati Malawi Law Society. Boma linakhazikitsa bungwe limeneli la Malawi Law Society kuti lichite zinthu ziwiri. Choyamba ndi kukhala ngati woyang'anira maloya kagwiridwe kawo ka ntchito, akugwira ntchito molingana ndi zomwe zofunikira ma standards. Chachiwiri ndi kufuna kuteteza Amalawi aliyense, kuwayankhulira, kuwateteza pa nkhani ya malamulo. Ndikamanena kuti Amalawi, tiganizirenso kuti pali Amalawi amene tilipo pano, ndi Amalawi amene azakhalepo kusogoloko, amene sanabadwe. Mwachitsanzo, pano tikukamba za Vision 2063. Enafe mwina sizakhalanso tiliko nthawi imeneyo. Ndiye aliyense amene akugwira ntchito akuyeneranso kusatira malamulo, chifukwa kuti malamulo aja amene ali ngati mgwirizano kuti mutiyang'anire, mupange izi, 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 eh? Ndiye pameneno mukaona ndime namba 12 1A inanena zimene ndakambazo. Ndiyeno mukaonano ndime namba 64D ya malamulo oyang'anira maloya, nanga si anthu oyendesa chakuyenera kusatira malamulo? Kuti mupite ofesi ina iliyonse yaboma, mukaona kuti kawirikawiri amakhala kuti akuyendera awa malamulo kandi a environment, awa akuyendesa china chilichonse ya. So nchifukwa yake Malawi Law Society ili ndi mphamvu yoyankhulapo pa nkhani ya malamulo. Takuona ndimukulankhulapo kangapo konse, koma pano tabwerera nkhani imene ya statement imene mwangotulutsa kumene pa 26 June. Chidwi chanu ndi chotani pa nkhani za ziphuphu ndi katangale zimene zikuchitika mdziko muno? Mutayiona statement imene tinalemba ija, chikalata tinalemba chija, eh? Tinalemba mu ndime yachitatu, I think, tinalemba kuti katangale ndi chinthu china chachikulu chimene chalepheresa Amalawi kufika pa chitukuko chimene ananena kuti afike mu 1994, momwe amatenga kuti tiyendereno democracy. Mukawerenga ndime namba 30 ya malamulo akulu a dziko lino, section 30, ndikuwerenganso koyambirira kwa constitution yomati preamble imene imanena koyambirira ija, ikunena kuti Amalawi ona kuti mu nzeru zathu ifeyo Amalawi, mwakugwirizana kwathu, our collective wisdom, tanena kuti tiyendera chilamulo ichichi. Ndiye nchifukwa chake ife tili ndi chidwi chuti pofuna kusatira njira imene ija panakhazikitsidwa, ataona kuti I think chikatangale amaononga njira imeneyi, and pamene anakhazikitsa Anti-Corruption Bureau kuti izifaita. Kuonesesa kuti anthu ma interest awo akutetezedwa. So nchifukwa ife timaonekano ndi chidwi, chifukwa tili ndi udindo yoteteza Amalawi kumbali ya malamulo. Tibwere ku nkhani tsopano zimene zatuluka mu chikalata ichi. Ndipo chikalata imene chalembedwa mchingerezi, mwina chifukwa so macheza athu kucheza mchichewa. Kuti mwina Titsatire bwinobwino. Ndingowerenga mawu amene alembedwa mu constitution imene alembedwa ichi, kunena kuti zimene amanenapo pa udindo wa wachiwiri kwa president. Pa Chingereza akuti, "Assist the president and exercise the powers and functions conferred by the constitution or by any act of parliament and by the president." Pa Chichewa tikhoza kuti section 79 ya constitution imanena kuti ntchito za vice president ndi kuthandizira president komanso kugwira ntchito zina zimene constitution komanso lamulo lomwe nyumba ya malamulo linakhazikitsa kapena lomwe a president akhazikitsa. Now, a president ananena kuti asiya kuwatuma a vice president ntchito zina potengera kuti zikumveka kuti a vice president iwo akuwafufuza pa nkhani zakatangale. Zikutanthauza chani? Ndiye kuti u vice president watha pamenepa kapena chani? Iya, malinga ndi momwe mwaneneramo, ndime 79 ikunena moteromo, ikupereka njira zitatu zimene zikuonesa ntchito za achiwiri kwa a president. Njira yoyamba yeniyeni, yothandizira a president. Yachiwiri, yogwira ntchito imene yaperekedwa ndi malamulo aakulu, constitution. Yachitatu, yogwira ntchito imene yaperekedwa ndi malamulo ena ochokera ku parliament, mati act of parliament. Ndiyeno a president chimene ananena kuti sono uyu ndiwondithandizirayo, koma akukhala ngati dzina lakenso lili apapa. Ndiye sindimutuma kaye. So sikuti achosa ntchito ya, koma anena kuti I think sindingathe kuwatuma pano pali nkhani iyi yokuti iunikidwe. Chifukwa tinayitchula muchikalata chimene tadusa pa 26 chakuti nkofunika kuti nkhani imene iunikidwe msanga, chifukwa sikuti uyuyu wachosedwa ntchito ya, chifukwa mukumbukire kuti vice president amasankhidwa limodzi ndi a president, ndiwo siolembedwa kuti a president mwamalembera kuti takulembani ntchito kapena ndakupangani appoint, ayi. Pali ma vice president awiri, a mitundu iwiri pa malamulo athu. Mwina tifika kumeneko. Koma uyuyu amene amasankhidwayo sanga a president sangamuchose paokhayo. Pena mwina kumafunsa kuti zimene achita president izi, kuti asankhe kunena kuti uyu ndasiya kumutuma pa ntchito izi ndipo sindimutumanso, ndi zovomerezeka ndithu m'malamulo? Ndikhoza kuyankha pawiri. Choyamba, tikhoza kunena kuti ndizovomerezeka. Chachiwiri, tikhoza kunena kuti mwina ndizovutirapo. Chifukwa ti nanga si otumayo ndiwo? Ndi iwo otumawo onena kuti ndi momwe nkhani zakhaliramo, chikhulupiriro changa kwa, ngati ndingonena kuti anyamata wangayo, chacheperapo eri. Chimwe momwe imakhalira olo ku office, kuti akhoza kunena kuti kukhala ngati kwatuluka nkhani yakuti yakuti, tapita nikaye ku nyumba. Tibafufuza. Tibafufuza kaye. Sitikutumanso. Sitikutumanso nikaye mpaka nkhani iyite kapange disciplinary. Zimakhala cho, zimatha kukhala ku office motero. Koma president adziwa kuti ineyo sindingathe kumuyimisa munthuyu completely eri. Chimene ndingathe kuchita ineyo kwa ine, ndingoyima kaye kuti achimwene, sindingakutumeni kaye pang'ono eri. So koyamba tinena kuti zotheka ndithu. Nanga sotumawo ndi amene akuona kuti chikhulupiriro changa chakhala ngati chasokonekera. Mbali ina kuzoti ndizovutirapo, chifukwa chokuti nanga si pali ndondomeko zina zimene zimapasa awawa ntchito otumidwawa. Ndingokupasa mwachisanzo, tanena kale kuti constitution imatha kupereka ntchito, malamulo ena amatha kupereka ntchito, mwachisanzo ntchito ngati yokakhala ku cabinet. Malamulo ena ochokera ku parliament akuperekanso mphamvu imeneyoyo. Winanso ali ndi mphamvu zochokera ku constitution konko kuti sindikutuma kaye. Ndiyeno ndi pamene timanena kuti answer yake ku funso imene mwanenalo kuti ndizololedwa, tikhozana kuti ayi. A president ali ndi mphamvu yomuchotsa vice president wake ngati imene zili apa? Momwe nanenera muja, nanena kuti pali ma vice president a mitundu iwiri pa malamulo a dziko lino. Tili ndi vice president, mati first vice president, amene amasankhidwa limodzi ndi president. Vice president ameneyoyo a president sangamchose. Ndiye pali timati second vice president. Nthawi zina zake pala malamulo amalolanso a president kuti ngati kuli akuona kuti nzizothandiza. Akhoza kusankha second vice president. Mwina nthawi inake tinalipo ndi a Chihana. Second vice president uja, a president ali ndi mphamvu yomuchosa. Koma first vice president amene amapita naye kuma ballot kuja, ameneyo sangamuchose pawo okhayi. Kodi a president ali ndi ufulu kusankha second vice president? Mukuti alizona tinali nthawi inake nakani ma vice president awiri, first vice president ndi second vice president, koma amangosankha kuti ine sindisankha uyu kapena ine ndisankha. Section 92 ya Constitution imanena kuti cabinet ikwane, pamayenera kukhalapo anthu angapo. Pali president, pali vice president, pali nduna ndi achiwiri ake. So mmene zililimu, ndiye kuti cabinet ikhoza kuthekabe. Kwa basi. Chifukwa mmene mwaneneyamo, a vice president sanacho. Alipo, ndipo pa malamulo amenewo mwatchulawo ali ndi udindo wokhala mu cabinet. Ndafunsa zimene zifukwa choti panachitika cabinet meeting padzanapa, and ngakhale ife sitinapiteko nkumaona kuti zimayenda bwanji, koma zinamveka ndithu kuti a vice president awayitana. Anthu ena anadzidzimuka nazo kuti, "Ah, kodi zikukhala bwanji pamenepo?" Panalibe choloka china chilichonse. Ayi, a vice president amakhala mu cabinet chifukwa lamulo, constitution imanena kuti cabinet mumakhala president, vice president, nduna ndi achiwiri kwa nduna. So panalibe cholakwika china chilichonse. Mukalata yanu imene mwatulutsa inu a Malawi Law Society, mukuoneka kuti muli ndi mantha kuti zinthu zikhoza kusokonekera pandale ngati milandu imene ikukambidwa ili mkamwamkamwa pano yokhudzana ndi nkhani yakatangale silongosoledwa mwansanga. Mwina poyamba tangotiuzani kuti inuyo kwenikweni nkhawa yanu ili pati? Mukudandaula cho chifukwa chani kapena mukuopa chani kwenikweni? Momwe tanenera, pali njira zitatu zimene a vice president ali angakhalire ndi ntchito. Ndiye chisanzo chimene timapereka pa posachedwa pacha kuti kuli cabinet meeting. Malamulo akulu akunena kuti uyu akhoza kukhala mu cabinet meeting. Akuyenera kuti cabinet ikhalepo, ndiye kuti akhalemo. Ndiyeno njira ina yoti a president akuyenera kumutuma munthu uja. Ndiye ndifuna ndipereke kuti ndiyankhe bwino, mwina khale mwa chisanzo kuti mwina ku cabinet meeting kuja akugwirizana kuti I think kukufunika kuti tipite ku Tanzania tikaone kuti za irrigation zikutha bwanji kumeneko. Ziyitengera a president ngati akufuna kuti antume vice president, akuyenera kuti amutume ku meeting itu, ku cabinet itu kumeneko kumene a vice president akuyenera kukhala. Ndiye anene kuti akuyenera azikumbukira kuti, "Ih, uyu sipaja sindikuntuma." Sindikuntuma. Chifukwa zinthu zija ndizolumikizana, sikuti ntchito zija zosiyana pa kuti Kuti zotuma president ndi izi, izi za mu constitution, izi za parliament. Ntchito yonse ija ikufuna kuti ipitise pasogolo zolinga cha constitution chimene chili kutukula Malawi. Ndiye pamene palino vuto lalikulu, nchifukwa tinapempha muchikalata muja kuti nkhani izizi aliwonse amene ali ndi mbali yoti agwirepo atachita mwansanga kuti zichitike, anthu adziwe, chifukwa kuti vice president sikuti sangayimbidwe mlandu ayi, akhoza kuyimbidwa mlandu. Nchifukwa chake ACB ali ndi mphamvu ndiponso ali ndi udindo malinga ndi kufunika kwake kothesa katangale. Ngati a vice president akutchulidwa kuti mwina alipo, nkofunika kuti nkhani imene imvedwe msanga, ichitidwe kuti anthu adziwe, chifukwa pali zotsatira zimene zingachitike kuti lese ngataona kuti mwina ndiosalakwa, ndiye kuti mwina a president anena kuti, "Ah, nawo mtima wanga wakhala nawo pansi, ndikhoza kumkhulupirira vice wangayo," nkumamutuma no kuti ntchito iya iye ndano bwinobwino kupita patsogolo kutukula Malawi. Pena ukamawerenga statement ija kumadabwa kuti kodi Malawi Law Society ili ndi chidwi ndi a vice president iwa ngati munthu? Chifukwa pali anthu ambiri amene akhudzidwa ndi nkhani za katangale zimenezi komanso za ziphuphu zimenezi, and pena kumadabwa kuti kodi chidwi chanu chikwenikweni chili pati? Is it chifukwa cha vice president iwo kapena muli ndi chidwi pa nkhani zonse za ziphuphu? Pamene tati maswali pamenepo. Malinga ndi ntchito yathu yothandizira Amalawi, zinthu zimene zizi mwina anthu akhoza kumaziona choncho, koma aliyense asaganize motero mwayi, eh? Mwina funso ilili mundipase mpata wokwanira ndilongosole bwinobwino. Talongosola. Ndalongosola kuyambirira kuja, kuti malamulo a dziko lino, amafuna kuteteza Amalawi tonse tipite limodzi pasogolo. Ngati anthu, eh? Chifukwa 1994 tinapanga adopt, tinatenga constitution kuti tiziyendera chimenechi chichi constitution kuti kupanga guide, eh? Ndiye pofuna kuteteza anthu aja tinapanganso create mabungwe, mwachitsanzo Anti-Corruption Bureau. Mabungwe ena amene anakhazikitsidwa ndi Malawi Law Society, eh, chifukwa ndi zinthu za malamulo zilibe zili ndi yofunika ku ukaswiri wina wake, eh? Ndiye anapanga bungwe limene la Malawi Law Society kuti liziawunikira Amalawi pa nkhani ya malamulo kuti apa zili pati, eh? Apa zili pati, apa zili pati, momwe ndanenera kuti mwachitsanzo zitsanzo zimene mapereka zicha, eh? So ifeyo ntchito yathu yeniyeni, eh? Nchifukwa siti timakhala independent, sitimayenera kuyankhula malamulo momwe alili, eh? Kuti malamulo ali chonchi, eh? Chachiwiri, eh? Udindo wa vice president si udindo waung'ono mdziko muno yayi, eh? Ndi udindo waukulu kwambiri, kuchoka president, vice president, eh? Ndiye ndi munthu wokuti first vice president, president ngati momwe ali a Chilima, eh? Ndi president kuti amasankhidwa limodzi ndi a president. Si president so kuti akhoza ku vice president kuti akhoza kuchoka kapena kubwera momwe aone ayimverera a president, eh? Ndi president ndi vice president ndithu okhazikika oti ali ndi, tinganene kuti ali ndi constituency yake imene mwina Chakwera akhoza kuti anapezanso mavoti ena chifukwa chokuti atenga vice president uyuyu. Chifukwa chake amakhala ndi masamu awo akamapanga meeting, eh? So ndi is elected, eh? Public officer. Ena onse aja, eh? Ndi either opangidwa appoint kapena they are employed, eh? Oti olembedwa ntchito. Ena ndi okuti a president kuti, "Ah, inu mukhala director chakuti kapena mukhala chairman achakuti." Kena wako ndi kuti I think, atathetsa izo, eh. Mutamveranso a president anena kuti zimene ndingakwanise, amene ndingayimise ndatha kuwayimitsa, eh? Koma vice president ndi wochita kusankhidwa, eh? Ndiye ndi koyambanso ku mbiri ya dziko lino, ndikhulupirira kuti tigwirizana pamenepo kuti ndikoyamba ku mbiri ya dziko lino kuti vice president dzina lake likatchulidwe pa nkhani ya ngati iyi yayikulu chonchi yakatangale. Ndiye ifeyo ngati Amalawi Law Society tikuyenera tikhale ndi chidwi pa nkhani yokhuzana ndi a vice president a dziko linoli. Komanso ndifuna ndinene kuti nkhani iyi ndi yokhuzana ndi a Zuneth Sattar sinayambe lero. Law Society sinayambenso kuperekapo ndemanga lero. Mukumbukira kuti nkhani imene inayambira kutuluka kwenikweni kuchoka ku ACB tinayamba kuimva mu October 2021. Eh? Mutati muyang'ane bwinobwino mbuyo, ndifuna ndikuoneseni kuti sikuti kamene tili ndi chinthu china chake china chilichonse against our vice president, eh? Ntchito yathu for. Eh? For ayi, eh? Ife kwa ife ndikupanga kuunika malamulo, kuthandiza Amalawi kuti akuluakulu, malamulo ali chonchi, onani zinthu zili chonchi, malamulo ali chonchi, eh? Kuyambira October tinayamba kumva nkhani imeneyi kuti kumene kukochitika zazikulu, ndalama za Malawi zabedwa kwa nthawi yayitali kwakazichitika, eh? Kuyambira nthawi imeneyi takhala tikupereka maganizo ndi kuwunikira Amalawi, kuwunikira ma public officials mu njira zingapo. Mwachitsanzo, pa 2 December tinalemba chikalata chokhuzana ndi chowapempha anthu onse amboma kuti tapangani cooperate. Tinatulutsa chikalata imeneja pa 2 December 2021, eh? Pa 2 January tinatulutsanso chikalata pamene kunazatuluka chigamulo chochoka kuzomba uko chokhuzana ndi a Kezzie Msukwa. Pa nkhani ya Zuneth Sattar yomweyi kunatuluka chigamulo chochoka kuzomba. Anthu Amalawi anakhala kuyankhula za zimene tinawunikiraponso kuti malamulo ali chonchi, ali chonchi, nkhani yokhuzana ndi Zuneth Sattar. Pa 2 December Law Society inatulutsa chikalata chimenecho. Ndikhulupirira munaonanso mu news pakatipo kuti pa 15 January tinalembera a Anti-Corruption Bureau, a Director of Public Prosecutions, Attorney General, tinalembera chikalata kuti nkwawunikiranso pambali ya momwe tikuonera ife malamulo pofuna kuteteza Amalawi, taona ni zakuti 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 zonse zinkhani yake yomwe yokhuzana ndi Zuneth Sattar. Nthawi imene jayi mukumbukira kunali amnesty, kunali chani, tinaka tikupereka maganizo athu pa nthawi imeneyi, eh? Pa 24 January 2022 tinatulutsanso chikalata china. Nthawi imeneyo nkuti pa 17 January kunatuluka audio imene amanenedwa kuti amayi Chizuma ayankhula ndi munthu wina. Tinaperekanso chikalata chowunikira bwinobwino kuti yayi akuluakulu, nanga si anthu ena amene kuti yayi ife ndi sovereign state. Kapena maloya akulakwisa chakuti, akulakwisa chakuti. Tinaperekanso chikalata pamene pa 24 January. So si sakhale chachilendo kuti pa 26 June nkhani yomweyo ya Zuneth Sattar taonapo nkhani zokhuzana ndi a vice president atchulidwa. A vice president ndi office yoti yakhazikitsidwa pa malamulo, ndi udindo wathu, ndipo titapanda kutero tikhala kuti tikulephera ntchito yathu yowaunikira Amalawi pa momwe alili malamulo mdziko muno. Amenewo ndi a Patrick Mpaka, amene ndi mkulu wa bungwe la Malawi Law Society, amene tikucheza nawo mkucheza kwathu kwapadera lero. Musatalikire, khani pomwepo. Takulandiraninso kucheza kwathu kwapadera lero. Tikucheza ndi a Patrick Mpaka, amene ndi mkulu wa Malawi Law Society, kapena kuti president wa Malawi Law Society. Tikufuna kuti atilongosolere zambiri zokhudzana ndi chikalata chimene anatulutsa pa 26 June, cholankhulako pa nkhani yokhudza mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu mdziko muno, makamakaso potengera kuti mmodzi mwa anthu amene akutchulidwa pa nkhani zimenezo ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Saulos Klaus Chilima. Ndipo mkucheza kwathu, Mpaka, munanena ndithu, ndipo ndinagwirizana nanu kunena kuti mwina ndi koyamba kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko atchulidwe pa nkhani ngati zimenezi zakatangale ndi ziphuphu, komanso zili zazikulu choncho. Pa nkhani zini ndime zikuvekera, zikuona kuti zikhala zazikulu kwambiri. Zinthu ziwiri zina zimene afuna kumva kuchokera kwa inu, poyamba, kodi president, titi wachiwiri kwa president, akhoza kusumiridwa mulandu mpaka na kutengedwa kupita ku khoti, kapena amapanga enjoy timati immunity pa Chingerezi? Ayi, malamulo akulu mu ndime namba 91, constitution imene inapereka immunity, koma kwa a president okha. Basi? Basi. Kusonyeza kuti a vice president akhoza kuyimbidwa mthu mulandu ngati munthu wina aliyense? Kwambiri. Nkupezeka olakwa, nkugamulidwa ndithu? Ehe. Zina zachitika zimenezo, tiyelekeze kuti a vice president atengedwa ku court, kumene kuja mulandu, azengedwa mulandu ndipo apezeka kuti ndi osalakwa, ndikhulupirira kuti angobwerera kuntchito kumakapitiriza. Eh, zikhala choncho. Koma atati apezeka kuti ndi wolakwa, akhoza kukaseweza ndithu jere? Izozo zitengera kuti abwalo nanga sipaja abwalo amapereka chilango, sentence. Ndiye kuti abwalo atanena kuti zikhale choncho, ndikhulupira kuti zikhoza kukhala choncho. Tsopano pakhoza kukhala kuti tili ndi dziko lopanda wachiwiri kwa mtsogoleri. Malamulo amawunikira bwanji pa situation ngati imeneyi? Sikuti pazakhala wopanda vice president, kuti sikuti pa malamulo sizingane kuti palibe. Yeah, office yo ilipo. Office ilipo. Koma mmene pakambirana muja kunena kuti malamulo a dziko lino amavomereza kuti posankha president timasankha president ndi wachiwiri wake. Tsopano wachiwiri wake wapezeka kuti wayimbidwa mulandu, wapezeka wolakwa ndipo wamangidwa, ndiye kuti munthuyo palibe, koma office ilipo ndithu. Kuti munthu, president kapena vice president achoke mu office, pali ndondomeko yake so imene ili mu ndime namba 86. Amayenera, momwe munanena koyambirira muja, munakamba zokuti timayenera kunchosa ndife anthu, eh? Yes. Ndiye mukumbukire kuti anthu amayimiriridwa ndi ma MP, eh? Ndiye mu ndime 86 pali ndondomeko yakeno imene yonchosera munthu, president kapena vice president, pa udindo, eh? Wa umenewo, eh? Amati impeachment, eh? Eh? Chifukwa kuti ma MP aja ndi amene amayimirira anthuno, a constituency akuti, nchifukwa kamayankhula muja mata ndathokoza kuti mwapasa anthu akuno ku Dera lako mpenu kwakuti. chakuti, eh? Chifukwa kuti iwo aja amakhala ngati akuyimirira anthu, akuyankhula zimene akufuna anthu kumene kuchako. So kuti olo atakhala kuti apita ku, nchifukwa ndifuna anu kubwera kufunso lanuli, kuti atakhala kuti apeza olakwa, auza akhoti, anena kuti apitani ku ndende, sindiye kuti achosa udindo yayi, eh? Mundipeza? Ndiye kuti azakhala kuti ofesi ija ilipo, munthu yonso alipo, eh? Pokapokapo ndondomeko yochosera president kapena vice president ya mu ndime 86 itasatiridwa nkuchosa, ndiye kuti olo atakhala ku ndende akhalabe vice president. Eyetu. Palibe wina aliyense amene akupatsidwa mphamvu yochotsa president kapena wachiwiri wake pa mpando kupatula Amalawi eni amene kudzera mu Parliament. either owayimirira kapena iwo eni pomupanga. Ehe, kudzera In any parliament. case, even impeachment ya president, sikuti amapita Amalawi onse kukavota. Amapanga parliament Ku parliament komweko. Komweko. So awa chimene angochita chonena kuti uyu tampeza olakwa ndipo tamutumiza ku ndende, ukoko ku office kwanuko muona mmene machitira. Kuti. In which case pakhoza kufunika kuti ku parliament kuja kubwereno ujeni ya impeachment, Impeachment kuti tsopano proceedings. munthu uyu ali apa, koma koko ampeza otere, ndiye ine ndikuona ngati achotsere pambali, anthu nkuvota kumene Kuvota kutsala kumene ndondomeko yake, kena kono kuti tamuchotsa. Tamuchosa, eyetu. Zitati zachitika zimenezo, impeachment yachitika, vice president wapangidwa impeach, ndiye kuti tsopano tilibe vice president. Chichitika ndi chani? Pali malamulo akulu omwewa. I think choyambira ndikhozana kuti palibe lamulo limene layankha directly kuti atati vice president wachosedwa kuzera munjira ya impeachment, malo amene apangidwa vacancy aja tingapange fill bwanji. Palibe ijeni imeneyoyo, koma ndikhulupira kuti itati akhoti akhoza kuwunikirapo, chifukwa paja amatha kutanthauzira malamulowa pogwiritsa ntchito poayang'ana onse kuti amafuna kutanthauza chani. Chifukwa mukaona ndime namba 84, mundilola ningowerenga. Werenga. Kuti Ndi ya Mchingerezi kapena Chichewa? Ndi ya Mchingerezi, koma ndiyesa Werengani Mchingerezi, kena kumutitanthauzire Mchichewa chotchakuka bwino. Ndiyesa kuti yeah. Ndime 84 ikunena kuti, ya malamulo ako, ikunena kuti if the first vice president dies or resigns from office, or where in accordance with section 87 of the office is vacated through the incapacity of the first vice president for more than 12 months, the vacancy shall be filled for the unexpired period of that term by a person appointed by the president. Ikupereka ma scenario atatu kuti atakhala kuti vice president, first vice president watisiya, eh? Kapena atakhala kuti wapanga resign, eh? Kapena atakhala kuti wachosedwa kuti ali is not is incapacitated, molingana ndi ndime namba 87, eh? Ndiye nthawi imene yasala pamene zachitika izi, pasala nthawi yosapitirira miyezi 12. Yosapitirira miyezi 12. Yosapitirira miyezi 12, eh? Mukhoza mukhoza Kumalizitsa. kungomalizisa kuti nthawi yatha kale. Tingodikira tivota less than a year from now. Koma itakhala kuti zachitika pali nthawi yambiri yopitirira miyezi 12, eh? Ndiye kuti akuyenera a president kusankha munthu amene amalizise teremu yasalayo. Kusonyeza kuti a president akupatsidwa mphamvu yosankha wachiwiri wawo. Pamenepopo ndiye ndikuganiza kuti itapita mwina ku koti, anthu akhoza kukapeza mwina matanthauzo kuchoka pa 87, pakuti ngati munthu wachosedwa kuti mwina ni kuzera mnjira ya impeachment, ndiye kuti ali capacity, akhoza kupeza matanthauzo ake. Ndikuganiza kuti koma palibe provision mu constitution imene imanena exactly kuti atati wachosedwa vice president kuzera mu impeachment, vacancy ija izapangidwa fill motere, palibe. Apo angoti incapacitated, koma munene angoti khoti ikhoza kuwunikira. Fine, akhoza kunena kuti nanga si munthu am'manga, apita kundende, is incapacitated kuti agwire, koma zimenezo ndizotengera pa nthawi imeneyi. Tikufuna tikambeko nkhani zina, chifukwa amati okaona nyanja adakaona ndi mvuwu zomwe. Ndiye tafika kuno ndiku Malawi Law Society, kumene zamalamulo amazitsata kwambiri. Nkhani iyi tinafuna kuti timvetsetse chifukwa chikalata chimunatulutsa ndinu, koma nkhani zimene tikufuna tikufunseni apa ndizoti mwina mukhoza kusankha kutiunikira kapena kunena kuti ayi, zimenezo situzidziwa chifukwa simunalemepo chikalata chene chilichonse. Komabe ngati akatswiri za malamulo, mwina mutithandiza kutiunikira. Mbuyomu zidamveka kuti mwezi wa January actually, munapempha kuti ACB akupatseni mndandanda wa mayina a anthu amene akuwafufuza pa nkhani zokhudza a Zuneth Sattar. Poyamba tatiuzani, ndizoona zimene zimudapempha ati chikalata chimene? Nanenanso kuyamba paja kuti zina mwa zimene tachita pa nkhani ya Sattar, ndikuti pa 15 January, imene inali Chilembwe, tsiku la Chilembwe, tinalemba kalata. Timaona kuti ndizofunika kuti tiawunikireko anzathu ako Attorney General, ako ACB ndi kwa Director of Public Prosecutions, momwe timaonera zinthu momwe zikukhalira. Ndi china chimene tinapempha pa kalata imene, ndi kalata yayitali, koma china chimene tinapempha, I think ndinaonanso zinatuluka mu news, ndi nkhani yomwe timafunsa kuti tipaseni anthu amene mukuwafufuzawo kuti tione kuti ngati a Law Society. Yeah, kuti mutani kumene mukulowera, kumene kufuna ndimvetsetse kuti chidwi chanu chinali chotani pa mndandanda wa mayina a anthu amenewo. Aha. Ndithokozeso kwambiri funso limenelo, chifukwa mwina anthu ena aona ngati mwina naonapo ena akuti afuna azitetezana kapena afuna apange kuti pali maloya afuna ena. Tikumbukire kuti dziko lino limayendera malamulo akulu a constitution. Malamulo a constitution ajananena kuti aliyense amene akugwira ntchito yokhudzana ndi boma akugwira pofuna kuteteza Amalawi, eh? Kuti Amalawi apite pasogolo, Amalawi atukuke, eh? Atu onsewa ndi otumidwa, eh? Ndiye malamulo athu anapanganso bungwe limene la Malawi Law Society kuti chifukwa ti zinthu za malamulo ndi zofunika ukadaulo, eh? Anapanga bungwe limene la Malawi Law Society, maloya onse mdziko muno akhale azikhala mamemba alimeneli, azithandiza kutiunikira ifeyo Amalawi, chifukwa Malawi muno tilipo ndi maloya about 800, eh? Amalawi tilipo almost 19 million, eh? Sitonse tingakhale maloya siku limodzi, eh? So nchifukwa kuli, chifukwa ti dziko lino limayendera malamulo, eh? Nchifukwa Law Society ili ndi mphamvu yoyang'ana Amalawi kuti akutetezedwa bwanji pambali ya malamulo, eh? So kupempha kwathu kumene kujaku kunali kuti tikufuna tigwire ntchito yathu, chifukwa ngakhale ACB kaya ndi aliyense, kaya ndi president, kaya ndi vice president, kaya ndi Director of Public Prosecutions, Attorney General, nthawi imene yatima kunali za amnesty cha onse aja aliso ndi udindo umene uli pa section 12 yomwe ija yonena kuti akhale transparent, accountable, kuti akamagwira. Ife timafuna kuti ifeyo nawenso kufuna kuteteza mali tiziona kuti mwachisanzo, eti ngati kwatuluka amnesty imene ikukhala ngati ikufuna kuteteza mwina chakhasawa kapena akuziwana kapena chani, eh? Zimenezo zikanatha kutithandizira pogwira ntchito yathu imene ili mu ndime namba 64D. Cholinga chaketu chinali chimenechocho, ndipo tinanenanso kuti izi ngati kuliko panga tizisunga confidential, kuti koma akhale ndi Amalawi akhale ndi munthu woziwa malamulo kapena bungwe loziwa malamulo lokuti liziona anthu akama israeli. I think kuti zimveke bwino, ili ngati anthu momwe zinalili kapena momwe zilili, ngati anthu amene ali mboma, ACB, IT, Attorney General, akuti onsewo ali ngati ali pa ground, Amalawi akuonera kuti kodi nkhani yako imenya bwanji ya katangale, yeah? Ndi ifeyo tilinso ndi chiziwiso cha malamulo, tizaona kuti kodi amene akupanga zokhuzana, eh? Kapena akufuna kuteteza ena kapena akufuna kutchingira ena kuti Amalawi asaziwe, eh? Zimene zikanatithandiza kugwira ntchito yathu moteromo. Simukuona ngati mwina mudathuvula kwambiri kumamba kuyitanitsa zinthu zoti simukuyenera kukhala nazo? Yeah, Mukozabe kuwunikira pa zinthu zimene zikuchitikira posasowekera kuchita kuti ndi ndani amene akukhudzidwa. Mwina mukhoza kutero, koma nkhani ndiyoti udindo ulipo ndithu, ndipo kuti ugwire ntchito bwino, eh? Yowunikira, tikunena kuwunikira mosatengera mbali, kuwunikira anthu 19 million mosatengera mbali. Ndiye ife sitikuganiza kuti kupereka zikalata ngati zimenezozo kwa bungwe ngati la Malawi Law Society lomwe malamulo aperekanso mphamvu kuti muziateteza Amalawi pamamo, kuti zikanakhala chinthu cholakwika. Komabe pali ma debate, anthu ena akuona mwina ngati anatero ndiye kuti nchifukwa tingoyagwirizana ntchito momwe information imene tili nayo panopa. Pa 21 June 2022 mtsogoleri wa dziko lino analankhula ku mtundu wa Malawi, ndipo kwa nthawi yoyamba anthu anadzidzimuka kumva zimene a president amalankhula, makamaka potengera kuti amalankhulapo potsatira ripoti imene analandira kuchokera ku Anti-Corruption Bureau. Anatchulapo zinthu zambiri, anatchula kuti nthambi za boma, makampani ndi anthu osiyanasiyana akukhudzidwa ndi nkhani za katangale ndi ziphuphu mdziko muno. Akuti anthu opitirira 84 akutchulidwa, zinthu zodzidzimutsa kwambiri. Koma pakulankhula kumene kwa president adaonetsanso kukayikira kwawo komanso kukhumudwa kwawo pa zinthu zingapo. Ndafuna kuti mwina pano tione chimodzimodzi mwa zimenezi. Poyamba iwo anadandaula kuti ripoti imene adapereka ACB ku ofesi yawo akuti inali loperewera komanso tikhoza kuti losapsa bwino, losatchakuka bwino. Mwa zina iwo anadandaula kuti ripotilo linalibe tsatanetsatane wa milandu imene a Chief of Staff for State Residences komanso wapampando wa bodi ya PPDA adapalamula, pofanizira ndi zimene ripoti yomweyo idanena zokhudza a IG. Kodi kunali koyenera kuti a ACB apereke uthenga ngati umene a president amafunawo kwa president? Tinene motere kuyankha funso limenelo. Choyambirira, ifeyo ripotiyo sitinayione ngati a Malawi Law Society. Imene anaona a president iyo, ndiye kuma yankho athu akhala ongotengera zomwe ayankhula a president. Eh? Ndi zimene tikudziwa ife. Zimene tikudziwa zimenezozo. Zimene kwakudziwa kuseri Situdziwa, eh? So koma ripoti sitinayione. Koma nocho tingayankhule ku mbali ya malamulo nje kuti one, pa ndime yo malamulo ofuna kuthetsa kuthana ndi katangale, ndime namba 4 brackets 4 imapasa a president, I think anayitchula ndime imeneyo pa statement yawo ichi, kuti atha kuyitanisa kulandira ripoti, eh? Kwa mukaona ndime imeneyi ikunena kuti ndiyofunika kuti general conduct of the affairs of the bureau, ndi general, ndiyofunika ndi general basi. Ndiye mwina ku malinga ndi kutanthauzira tikhosanena kuti mwina ripotiyo ikuyenera ngokhala general basi, eh? Ndi zikulu zikulu zimene zikuchitika, khosa so ilibe formula yeniyeni, eh? Ndiye mwina abe tikana panga go back kuti a president anapempha kuti mundipase chani, eh? Ndime namba 10 4 ya malamulo ofuna kuthetsa ndi katangale, eh? A bureau aliso ndi mphamvu yopereka ma findings, chimene tapeza chakuti, and make recommendation, eh? Aliso ndi mphamvu zimenezo, eh? So aliso ndi mphamvu pa ndime namba 10 1 3 ya malamulo awo yofuna kupanga kuwaphunzitsa ma nthambi za boma kapena anthu amu private, kuwaphunzitsa njira zofuna ku prevention of corruption, tingane kuti yani? So, kuti tingalepherese bwanji, chifukwa pali zinthu ziwiri za zina zoti amapita ku court kukapanga prosecution, eh? Wapanga kale. Wapanga, zachitika kale, akukapanga prosecute. Pamene zina ni Zina zoletsa. zoti zokuti tingolesa kuti anthu akaona kuti "Ii, kodi izi zopsa chonchi," kapena ehe. Ndiyeno kubwera kufunso lanu kuti no, kuti kapena ripoti iyo imayenera kukhala momwe ililimo kapena akanakhala ndi more detail, zikanakhala bwino. One, tikanaona kuti mu ripotimo, ripoti yake ndi muli zotani. Two, atengera popereka atengera ndime yanji pa ndime zimene tatchulazi. Komabe tipitirirabe kufunsa fa mafunso ena kuoneka kuti a president pamene paso nawonso anakhazikikamo kwambiri. Kwa basi. Kumene mwanene yamu ife ripoti sitinayione, so akamadandaula ifenso timangodabwa kuti kuti ati ripotiyo ndiyotani. Mwachitsanzo, a president anayankhula mchingerezi kuti because of the glaring information gaps in its report, including the absence of any information about what the bureau's plan of action is, I consider the report to be an example of substandard work. And on a matter as serious and as sensitive as this, Malawians deserve better." Kutsindika ndithu kunena kuti ripotilo iwo anaona kuti ndi mphale, panalibepo zenizeni. Koma funso nkumati, kodi kunali koyenera kuti ACB awauze a president mapulani amene ali nawo pamene afuna kugwirira ntchito? Yeah, sungakhale koyenera ayi, chifukwa choti pajatu tisayiwale kuti Anti-Corruption Bureau imayenera kugwira ntchito yawo moyima pa yokha. Eri, chifukwa ndikhulupira kuti posachedwa ma miyezi ingapo yapitayo tinamvanso kuzera mwatolankhani omwe kuti even a president anakafunsidwa kumafunso, chifukwa ACB jali ndi mphamvu zimenezozo. Nanga paja ndofuna kupanga prevent, nthawi zina kupanga prosecute, eri. So kuti apa ifike ma details a mtundu umenewo, ndiona ngati ikanatha kukhala kuti mwina ndiye akupereka no strategy kwa president, which ikhoza independent ya bureau ili pa mavuto. Mwina musanapite pasogolo, ndingofuna kunena kuti chifukwa cha ntchito zosiyana zimene zili ndi Anti-Corruption Bureau, ina yofuna kuteteza kuti katangale asachitike, ina yofuna kuti kupanga prosecute, kufuna kupeza Kuzenga nokuti milandu. Kuzenga milandu, eh? Standard imene ingafunike ikuyenera kukhala yosiyana, chifukwa kuti a president sikuti amalandira ripoti ngati jaji yayi, kuti afuna apenge amutumize munthu chigamulo kuti akufuna atumize munthu kundende kapena, eh? Ndiye poti sitinayione ripotiyo, ndikuona kuti mwina panalibe, ndikuona kuti panali information yokwanira kuti a president anatha kupanga ziganizo zina, ngakhale mwina zina sizinakwanire, sizinali zokwanira kwa iwo. Akuti ACB kuoneka ngati ikusankha, ili ndi anthu ambirimbiri amene Zaka 12, 13. From 2008 to 2008 up to now ali ndi anthu ambirimbiri, koma akuti iwo amene akuonera president, zioneka ngati kuti ati selective justice, anena chizungu chimenecho. Akuti zikuoneka ngati kuti selective pursuit of justice. ACB akumangosankha kuti, "I think apa titenge uyu ndi uyu ndi uyu ndi uyu." Inu maganizo anu ndotani pamenepo? Choyamba, ndikakumbukira bwinobwino momwe a president amachokera kunja, nkhani imene inali mkamwamkamwa ndi ya katangale yokhuzana ndi a Zuneth Sattar, chifukwa choti ku England kunatuluka chi document chimene chinayamba kutulusa mayina a anthu akuluakulu a mdziko muno. Ndi ndiona ngati pamene a president amapereka timeline ya 21 days, sindimaziwa inenso, sindimaziwa kuti akufuna ripoti ya zaka 12 kapena 13. Mmene anayankhulira muja. Pobwerapo pochokera kunja kuja. Analankhula kuti ndikupereka masiku 21. Mundipase Report. Sono nkhani ina inali mkamwamkamwa, timakamba zoti kunja kwatuluka mayina mu okhuzana ndi asatana, ndi sindimayembekezera kuti amayembekezera kuti masiku 21 zinthu zonse za zaka 12 kapena 13 zituluka mmenemo. Ndiye poti sitinayionebe ripoti ya president imene aona a president, tikuonabe kuti mwina kungotengera pokhapo tikuona kuti mwina assessment imeneyo inalibe yokha ngati harsh kapena kuti yamphamvu kwambiri, poti masiku anali ochepa. A president akuoneka odabwa kuti ripoti imene analandira inalibe mayina a anthu amene akukayikiridwa kuti amachita zakatangale ndi asatana. Andi nkhani ya mayina, mpaka muli apa ndi nkhani yoti yazungulira kwambiri. Basi. Mayina. Tikufuna mayina, list, alesa Aziki list imene ndi yakuti yakuti. You don't even have to explain. Komatu nkhani imene tikuyenera kuti timve kuchokera kwa inu ndiyakuti kodi ndikofunikiradi kuti mayina amenewa aperekedwe ngati lekeze kwa president, kuti a president, tikufufuza anthu, ndipo anthu amene tikuwakayikira ndi wakuti, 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 monga amene ananena muja kuti alipo anthu mwina 84, onsewo awalembe ndithu mawujeni awo? Ndikoyenera kuti zitero? Anthu onsewa akugwira ntchito za bomawa akugwira kuti kufuna malo mwa Amalawi, ali ngati ma trustees, eh? Chifukwa cha zimenezo malamulo anayika kuti azikhala open momwe zikuchitikira, eh? Malamulo omwewonso anayika kuti olo atakhala kuti watchulidwa munthu, sikuti ndi wolakwa iyayo, presumption of innocence, eh? Eh? Ndiye imaona ngati kuti nkhani yayikulu ngati imeneyi, eh? Tikumbukire kuti ntchito ikugwiridwa sikuti akugwira kwa on their behalf, kwa akugwira chifukwa cha anthu 19 million, komanso pamwe pananena kuti anthu amene atazabwere kusogolo kwazatifunsa kuti, "Ah, inu zonsezi zinalipompo, what did you do?" Eh? Ndiye maona kuti malinga ndi mfundo zofuna kukhala transparent and accountable, konakhako chanzeru kunena kuti akuluakulu, vuto tu ndi lalikulu chonchi, eti tiziwe lili motere motere, ntchito munatituma ija pali ntchito mwachitsanzo ngati momwe amanenera president kuti zaka 12 13 kwakhazi kuchitika zimenezi, tikuzoona kuti mwina wena zaka zonsezi kuti tikuyenera tidziwe kuti zafika level yanji, chilungamo chituluke ndithu. Anthu nkhawa imene ali nayo anthu ena, ati zimenezi sikuti tikungonena, enanso taona atayankhulapo ka statement kanatuluka ndithu konena kuti ineyo mwangonditchula dzina langa, pakana pano anthu amba kundiona ngati kuti ndine munthu woyipa pamene mukundikayikira. Tsopano kuti pakana dzina lawo achakhaza likalembedwe kuti ayi, tikuwafufuza, ndi nthu yachikulu kuti chimenechi. Ndi yachikulu. Ndipo dzinalo lipezeka kuti latuluka kwinako, anthu ena amba kupanga ziganizo pa mawu amene okha, posatengera zimene munena inu, ndiye munena kuti ayi, innocent until proven guilty. Koma pena anthu akangoti uyu amatamba uyu, anthu amamba makuona ngati umatamba. Anthu amanoti, "Ah, amene yuli ifenso timadabwa naye amachita so." Chimodzimodzi pamenepo, kuti anene kuti awawa ndi amene tikuwafufuza koma sitinapeze ndi mulandu, tidakafufuza, komabe kungotero ndiye kuti iweyo dzinako, inu simuona ngati pali chiopsezo chimenecho? Chiopsezo chachikulu chenicheni eti chimene ndingaone ku pali ya ife ndiyoti a ACB ndi amene angadziwe eti kuti kafukufuku ameneyo ali stage yanji, eti afika apatali bwanji. Nchifukwa chake a ACB aja ali ndi independence, ali ndi oyima paokha. Chifukwa ngati panopa akuziwa ndiwo, akhoza kuona kuti zili chonchi apa, zili chonchi apa, stage iyi ndikhoza ku amatiuza apa panopa takamanga makuti, panopa tikufufuza chakuti, panopa tapanga chakuti, eh? Ali ndi mphamvu zimenezozo, eh? Ndiye nkhani yayikulu ngati iyi, malinga ndi stage imene afika iwowo, eh? Ngati momwe timapereka example mmene ambia kuti ife tinapempha mu January, anena kuti ya, sitingakuuzeni, eh? Ali ndi ufulu, ndi aona ndi stage momwe ilili kuti I think tafika pena pake tikhoza Tinene kutere. Kuti kapena ife mwina tukanika njala Malawi mwina, chifukwa mayina ena nakasiya awakutuluka, ena atulukako. So mwina pakungoine kuti tiyembekezere, tapatse mpata, kapena titani pamenepo? Chachikulu nchotibe akhale omasuka ndi information iyo, chifukwa kumapeto kwake information ndi ya Malawi. A President adayankhula mwakanthawi ndithu pa ganizo la ACB kuti aperekenso ripoti imeneli kwa Chief Justice komanso Speaker wa Nyumba ya Malamulo. Maganizo anu ndiotani pa nkhani imeneyi? Maganizo athu pamenepo ali pawiri. Choyamba, tivomereze, inu ndine tivomereze kuti sitinaone kuti a bureau popereka ripoti imeneyo kwa President mwina panali kalata. Nanga samanenera pa malamulo, eti anatchula ndime ziti ndi ziti popanga mwina akope a Chief Justice, poti sitinaone, eh? Chifukwa ngati mukalatamo a bureau anatchula ndime 4 4, ndikutchulanso ndime 10 4, ndikutchulanso ndime 10 1A, 10 2A ya Corrupt Practices Act, ndiye kuti mwina tikhozana kuti a bureau anali ndi justification imene anapereka kuti Oh, ndime zinazo zimaloleza kupereka? Nanga si momwe ndanenera koyambirira muja kuti momwe timayang'ana ndime 10 4, eh? Akhoza kupereka findings and recommendations. Ndi mwachitsanzo akupereka, akuona kuti akupereka ma recommendation okhuzana ndi ku Parliament. Nanga si momwe manena zimamveka kuti ku Parliament, ku makhoti yani, eh? Ndiye ngati apereka ma recommendation okhuzana ndi ku Parliament, eh? Ndikuganiza kuti mwina panali poyenera kuti aziwisenso akuluakulu akumeneko, eh? Koma kufoka kwathu kuli pakuti sitikuziwa kuti analemba kuti chani, anangoti eni eco report kapena muli zotani, justification imene anapereka a bureau inali yotani, eh? Chifukwa mukamvera kuyankhula kwa President, ananena kuti a bureau amafuna kuti to maintain public trust, eh? Ichi chino ndiye chifukwa chachiwiri chimene tikuyenera kuti tikamayang'ana ma concern a President tiganizepo maintain public trust. Ndiye kuti tikutenganso, tibwerera kumbuyo ku ndime namba 12 ya Constitution yomwe ija yaiku malamulo akulu aja, eh? Kuti kumene kujaku kukhoza kukhala kuti muli information inake mwina imene akuona kuti mwina a Chief Justice aidziwe pamene akugwira ntchito, kapena a Speaker aidziwe, eh? Ndiye akanatha mwina ukatengera speech ya President, akhala kuti anagwiritsa ntchito mwina ndime namba 12 imene ikulimbikisa kuti ndithu pakhale kukhala pambalambanda ndi information. Ndiye ngati anagwiritsa ndime imeneyo, olo ngakhala President amene kuti private use, I don't know kuti Chief Justice angakhale private use ya public, it's already a public office. Ndiye chimodzimodzi Speaker. Ndipo ti kumatchulidwa kuti anthu ndi mbali zonse za boma zikupezekamo, mwina kukanakhala mwina chikhoza kabe cha nzeru kuti akuluakulu ambali zinazo adziwe. Mwachisanzo mukhoza kukhala motere, eh? Ndingokupasani mwachisanzo, eh? Sindizinena kuti zili choncho, eh? Koma mwachisanzo kuti tingotenga mwachisanzo kuti mwina nkhani zokhuzana ndi nkhani iyi zakathera ku khoti, eh? Ndiye zakachitika kuti zakathera ku Constitutional Court, eh? Chisanzo, right? Ndiye monga momwe inakhalira nkhani ya chisankho ichi, eh? Sa Chief Justice ndamene anasankha kuti anthu 5 awa apange agamule mlandu wa chisankho, eh? Ndiye mwachisanzo nkhani za apapa zitakhala kuti ino zakathera ku khoti ngati meneko, ndi mwina Chief Justice akufuna kusankha, mwina yakathera kumene, akufuna kusankha anthu kandi 5 kandi ndi atatu amene akhale pa constitutional panel, or even mmodzi akufuna kupanga. City pa kesi ina yake, ndapeze kuti mwina mwachi nanga chicha sakuziwa, mwina asankha achakhaza. Amenenso aliso ali kumene kuja. Mapeto ake anthu azanenanso kuti Chief Justice bwanji amasitenga achakhaza kwayika apapa, aliso ali momuso. Ndiye ndikuganiza kuti mwina titamva kuti justification yake ndiyo, ndikhozopeza kuti mwina amafuna kuwaziwisa kuti ndikufufuzabe, koma mwina Mungodziwa. Mungodziwa, mwina mukamatuma anthu enawa, mwina muzatuma munthu oti Actually, imeneyoyo ngakhale tikuyikamba ngati chinthu chikhozo chabwino, ndi chinthuso chimene a President sakuona kuti amaopa, chifukwa akunena kuti prejudice, it will prejudice the Chief Justice, chifukwa akunena kuti nkhani zikupita ku khoti komweko, a Chief Justice ndi amene akuyang'anira makhotiwo, ndiye mukumapasanso ripoti ngati kuti sizasokoneza mkaganizidwe kawo a Chief Justice iwo nkuwapanga prejudice. Chief Justice tu ali ndi maudindo ambiri, eh? Ndi mkulu wa makhoti onse, eh? Yemweyo amakhala ndi chairman, mkulu wa timati Judicial Service Commission, eh? Yemweyo amapanganso sit ngati judge, eh? Judicial office, ndiye amapanga decide judicially. Pali zinthu zina amapanga decide administratively, eh? Ngati akufuna kupanga lese, chisanzo ndinapereka chakuti afuna kupanga composition of the constitutional panel, is that a judicial decision? Can you appeal? Ukuzonena kuti ndipanga appeal composition? No, those are administrative things. So ndikuganiza kuti sikuti a Chief Justice angafike kuti ali conflicted kapena choti ali ndi maudindo angapo mwakhala mu office mucha. So judicially, chifukwa pane sindikuona kuti panali decision imene akuyenera kupanga as a judicial officer. And then ndimagaza example imene apereka His Excellency ja inayo kuti ino kuti nkhani yapita ku court ikapangidwa resolve judicially, ndiye kuti ndondomeko zake ndi zina amayusa ndime number 9 kuona facts, law, chimene information imene yabwera ndi chani. So ndikuganiza zoti ndi chanzeru, malinga poti sinayione ripotiyo, komano mwina chikhoza kukhala chanzeru poti zinthu zinza Amalawi, nditinali kofunika kuti anthu enaso a nthambi zikuluzikulu za boma adziwe. Sipachefe ngati ife anati kaniza kuti ayi, inu mwachepa inu, eh? So ndikuganiza kuti ICT ngati anatha kutikaniza ifeyo, ndikuona kuti agawire a Speaker, mwina anaonapo china chake, kungoti nanga si inu ndine sitinaone kuti analemba zotani. Anaganiza moto ripoti. Tikuyandika kumapeto kwa kucheza kwathu ndi a Patrick Mpaka amene ndi president kapena kuti mkulu wa Malawi Law Society. Pali ma issues awiri atatu amene mwina tingakatenthe nawo bulangete, koma poyamba, just your general assessment pamene ntchito yolimbana ndi ziphuphu ndi katangale kuyendera mdziko muno, makamaka ndi a Anti-Corruption Bureau, monga mwanenera kuti inuyo mwakhala ndithu maso pa zinthu zimene zikuchitikira, ndipo mwapereka zitsanzo zoti takhala tikulankhulapo, sikuti takulankhula pa nkhani imodzi, kusonyeza kuti mumakhala ndithu mukumapanga ti ma litmus test kumaona kuti zikuyenda bwanji. Mukuona kuti zinthu zikuyenda bwanji? Choyambirira ndikhozanena kuti mutati muone momwe tikukambira nkhani za corruption mdziko muno, eh? Ndi nkhani ino yoti aliyense akukamba, aliyense akuganizano za corruption, kuipa kwake, kutani kwake, eh? Ndi kutengera kumbali imeneyo kuti pano dziko likumatha kukamba, aliyense akuziwa, ndiona kuti ayibweresa ndithu, tikuyikamba nkhani ija chifukwa zonse zinthu zofuna kuthandiza Malawi, eh? Mwa njira ina momwe tikukambira nkhanizi pali ndithu chiziwiso, civic education, yoti tikukambirana nkhani imeneyi, nkhani imeneyi. I think pamenepo ndikhozana kuti aku Amalawi, ICB akugwira bwino ntchito kwambiri kukhala ngati kuyipasa moto, yet kuti aliyense akukamba zimenezo, kuyita kasa kuti ehe. Koma chifukwa muziwezo kuti momwe ikukambiridwa nkhani ya corruption pano pa mdziko munomu, achimwene ulo utakhala kuti ufuna kulandira pena pake Kuganiza. Uziganiza, eh? Kuti komatu ine ndikukadziwotchewe. Kuti komatu aliyense pano akamba. Nkhani imeneyi, eh? So prevention, ndiona ngati ku prevention, because of chifukwa choti ikukambidwa bwino, eh? I think tikuchita bwino. Prosecution, ndikuona ngati tilibe. Tikuchedwabe pang'ono chifukwa mukumbukira kuti mu December pokutha pa chaka, amayi Chizuma ananena kuti pokutha, ngati mungakumbukira, ananena kuti pokutha pa first quarter ya 2022 muona zinthu zikuluzikulu, tikhati tapanga progress zambiri zambiri. Ananena choncho, ndikhulupira kuti mukumbukira uthenga umene wawo popanga assess momwe 2021 yathera. Komabe pano tili tikulowa no July, ndikhulupira kuti pa nkhani iyi yayikulu imene yatakasayi, ndikuona kuti nkhani amene atchulidwapo kwambiri ndiye kuti ndi Msukwa omwewa. Ndiye ndiona ngati komanso mukati muone ma cases omwe akuchitira, akugwira ntchito mwa under difficult circumstances, ndikhoza kunena choncho, koma akuyesesa. Nkhani ina imene inatuluka pakati apa pano ikhala ngati yazizira, koma ndikuona ngati sinathe, ndi nkhani ya ubale umene ulipo pakati pa ACB, Director of Public Prosecutions ndi Attorney General. Malingana ndi zimene atolankhani ife takhala tikulemba, tikunena kuti tikuona ngati palibe mgwirizano weniweni pa nthambi zitatu zimenezi kapena pa maofesi atatu amenewo. Sinuzoti mukuziona bwanji zinthu? Ku Malawi Law Society ku chikalata imene tinalemba pa 15 January ndi chikalatanso chimene tinatulutsano pa 2 December, tinakambanso zomwezo kuti ziko ndi limodzi, boma ndi limodzi, eti? Ili ngati mpira, ena amamenya pa golo, ena ku defense, ena pakati, ena kochinya kusogoloko. Ndiye ngati pali malamulo mwana apangidwa structure, amanena kuti be anthu azikhala ngati akumenya timu iyi, sono panaonekadi mbuyomu kuti mpaka mukumbukira kuti even anduna azamalamulo ananena kuti anthu awawa ndikuwayitanisa, Ifenso tikuona chimwe kuti sizikuoneka ngati timu imodzi and wina akuponda nzake, wina akuponyera uku, Sakupatsira mpira. Sakupatsirana, eh? Tsopano chokwe ndife afuna akachinye. Ndiye zikanakhala bwino akanakhala kuti no ndithu akugwirizana namapasirana so situziwa kuti momwe anayitanisa anduna muja kuti zinatha bwanji, koma ifenso timaona kuti ndi vuto lalikulu limene taliona bepu mu nkhaniyi, Chifukwa mwachitsanzo nkhani ya ma consent, Amene kuti ndithu pazikhala kuti akudziwa kuti zofunikira ndizi kapena ayi ase oh ndikulemba something like that. Koma zimaoneka kuti pali kusagwirizana ndithu. Nthawi ija munaona nthawi mbuyo muja ena akukamba za amnesty, ena aonera kuti andikupitiriza, anasaina makalata wina lero, wina ndi choncho. Zinaoneka kuti sakulankhulana, ngakhale kwina kwamanena aya zili bwinobwino, koma ndimezera chikanthawi imene zinaona singakhale kuchokera kwa anthu oti akulankhulana. So zikanakhala bwino kwambiri oti akanakhala kuti pali ka teamwork ndithu. I think a President iso akhala kunena zimenezi mu ma speech angapo, koma sindiziwa poti kuyankhula nkuchita zinthawi zimatha kusiyana. Paliso ganizo ina limene ndikuliona kuti likumabwata pansipa, koma khalekhaleni limene alitumphuka ndithu, nkhani ya milandu imene akuyenera kuchita a Anti-Corruption Bureau. A President aja anadzaphunzira kumene amakamba za selective pursuit of justice, kuti Anti-Corruption Bureau inde ili ndi mphamvu yofufuza milandu kuyambira kalekale mpaka natili pano, koma zioneka kuti anthu ena ayamba kuyankhula kunena kuti bwanji mukukakamira milandu imene yachitikapo mpano, pamene mukunena kuti umboni munena kuyambira 2008? In fact niyo munayenera kungoyambira muyambire kumbuyo, kena kumuzibwera ena kuti iyaya. Ndipo pakuoneka kuti pabwera ka school of thought kena kamene kakuonetsa kuti ACB bwanji asayambe kukangaza zapanozi, ayambire nthu kumayambiriro bwinobwino kuti tsache lisese bwinobwino. Ndena akuti iyayi, ayambe panopo pamene ayambiramu, zinazo apangabe. Sinozoti mungawunikirepo bwanji pankhani imeneyi? Choyamba ndinene kuti strategy yoti ayambira pati, imeneyo tiyasire a Anti-Corruption Bureau. Yes? Choyambirira tonse tivomereze kuti sife Singakhala Anti-Corruption Bureau, but yambirani uyo bwanji mwambira uyo. Information iso ili ndiwo. Takhulupirire kuti Takhulupirire aona kuti ayambira pati. Chachiwiri, ineyo no ndiyakhulena kuti iye akha kuti Malawi Law Society ndi Anti-Corruption Bureau, Kuti momwe ndilili chairman wa Malawi Law Society, ndine director wa ACB. Chomaliza mwina chimene ndinganene ineyo kuchoka ku Malawi Law Society nchoti Malamulo a dziko lino titakhala kuti tikuagwiritsa ntchito bwino moona mtima, tikhoza kutukuka ndithu as a people, tikhoza kutukuka ndithu tonse ngati Amalawi. Sikuti tili ndi shortage kuti malamulo palibe. Momwe tayambira kukambirana moja, maona tachula ndime iyi, tachula ndime iyi, malamulo alipo eri. Chofunika nchoti tiagwiritse ntchito, tiatenge, tiavomereze kuti malamulo ali chonchi, osatinso kuti lamulo chonchi kudusa kuseriwe. Tipange tonse limodzi, tikhoza kutukuka ndithu. I think malamulo athu ali kwambiri ali oti akhoza kutipitisa patsogolo ngati anthu. Mmene monso ndimene tamalizira kucheza ndi a Patrick Mpaka, amene ndi mkulu wa Malawi Law Society, kulankhulapo pa zinthu zimene zikukhudza dziko la Malawi, makamaka pa nkhani yolimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale. Ine ndi Joab Frank Chakaza. Kufikira nthawi ina pamene tidzakumanenso mpulogalamu ngati imeneyi, ndingoti tsalani bwino. Beat the winter blues with Games low, low prices to warm your soul. Visit your nearest game store for these deals and more. Deals valid until 6 July. You've got game.